Lo igama lakhe nguSisi Land of the Brave, intombazane yase-Upper Mngqesha, eQonce, neyaziwa ngeKing Williamstown kweli phondo leMpuma Kapa. Xa uthetha ngentombazana entle kakhulu, uthetha ngale ntombazana. Umntu ongubhuti onokulobola le ntombazana ubuso bentombi bubodwa nje bunga-close to 1 million okanye isigidi serandi. Kuye kwathiwa ubuso bentombi ingayi-950,000. Ungayifumana ke i-discount xa mhlambi uyindoda efundileyo. Kodwa xa umjongayo uSisi Land of the Brave, igama lakhe lamanyani-nyani kuthiwa nguThumeka uSithushi, ebengasemhle esenza amashiya, uthi nomnyhada lomkhulu aya kuye. USisi Land of the Brave uthi kubalulekile xa uyintombi ube mhle, ungabi namashiya adibeneyo ngathi sisigcawu sendlela. Uthi amashiya funeka abonakale, acace, ude ube ngathi unemigca apha emashiyeni. Imisebe yakhe andifuni thetha ke ngayo. Imisebe yakhe kuthiwa ixabisa into eyileyo phaa ku-2,000 ubuncikane. Xa umjongile lo sisi lona ungusisi nje omhle obukekayo, ungathi mhlawumbi sowunemini erongo, izinto zingahambi kakuhle. Xa ubona uSisi Land of the Brave uyakunika nje ithemba lo sisi engakhange aqalise kwa uthetha. Undilisekile, intombi ayithethi, mhle, uyabonakala uba unomkhitha. Ungafunga le ntombazana mhlawumbi uthi ivuka itye ubisi yona qoqoqo. Ithi le ntombazana ndifaka iavocado ke mna ke ebusweni. Uthi namahashe ke phofu kaBay uyawasebenzisa xa funayo. Iyadiphenda uba uziva njani. Abantu abangoobhuti bathanda ukufa, ufike bembombozela balapha eMngqesha xa bembonayo lo sisi. Ufike abanye yho akamhle laa mntana, ngumntana phi lona? Yho ndiyaqala ubona umntwana onjena, makanye intombi isiza lapha eMngqesha zinje. Yho hayi mhle laa mntana muri. Ufike bemfunxela esigezweni. Uthi ke yena ke uSisi Land of the Brave iyamcaphukisa loo nto leyo, ufike besithi kanje. Kodwa uSisi Land of the Brave yona into esiyithethayo esiyigxininisayo kuba yintombazana etshatsheleyo apha kwindawo yaseMngqesha eQonce kweli phondo leMpuma Kapa. Mhle kakhulu lo sisi lona. Abantu abangoobhuti kufuneka bangamoneli ke, bamthathe i-advantage. Xa umntu engubhuti ezimisele ngale ntombazana kuzofuneka amtshate. Umtshato walo mntana kufuneka kuthiwa ilobola ifuneka iye phaa ku-2 million ubuncikane. Lo mntana mhle lona kwaye ufundile, kuthiwa wenze imedicine e-USU. So awunovese kutshate nje umntana abantu umthathe ekowabo efundile. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841. Ndingumfazi onengxolo, ndise-Upper Mngqesha location kwindawo yaseQonce kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizoku-understanda uSisi Land of the Brave uba ithini kahle kahle into yakhe, akasemhle, amashiya nemisebe.